Hello, hello. Phone thak in vlog ka hin bawl tai. Tun ahi Sawngdaw Men Department hon Silver Jubilee program manna ding a song service a guang uvin, hichi program ding ah chun deisakna lian tak hin chan uvin, tua hi ka kipan daw tau ve. Kei tawh nungak Vahbawi Haokip, keini hi Pathian vahchoi la sa ding a deisakna i hin chan nau a, tua hi ka chia lai tau ahi. Mun tin a um ei na tau kop zing haw zosia chung ah kipakthu ka hin sei e. A lung ta ve, tua hi Sawngdaw mun chu, Sawngdaw khua chu ka tina. Gamlat dik ka hisak leh nai cha khat a nei chi ho in tun la ka kimanchahna diu. Hai, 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 hai. Pa um e, video ka bawl chu. Pa um e. Kipak um e pa. Video ka la hi chi khu. An neh di haw. Mi zong tam tak ana um ta. Tui di ta hi la. Chibai. Pa um e, damsel lai kimu tu u. Ka hinnau, la ka damnau, ngaidam chamkim ka munau, ka Pau tiang ta Pathian. Na lungsiatna kidang tak nei. He u te ni hi guest ding. Mi kikem zep nai pua'n. Banner zong a nal ma ma zing e. Mipi i kikim kau in, Pa Bawizang in vahchoi la khat hun sapi uvin tin. Chikâl chun usher hon ahi thei a hileh pam lang a um nalai mi nu mi pa haw hi nungak Compere Pa Letmang, nungak Hoisling, keini ka hung hita. Opening prayer, Houbung Head Deacon. Welcome speech from Pa Lunmang, Sunday School Superintendent hitin. Men Department haw a kon a presentation pha hung hitin. Special number, speech from guest, Pu Okhupau Haokip, Chief of Sawngdaw hitin. Tuchung program a ding a, i na deisau leh i na ngaisau guest haw a ban ban cha in introduction hin bawl ing ka tin, chi zo tiang leh program a ban dungzui in a na châl u tiu in. Pakai Jesu Khrista min in salam ka hin bawl e. Hitabang phat pha ei pia ua Pa Pathian thangvah in um hen lang. Pathian vahchoina la a ngailutna hi ti la, Pathian vahchoina ding sâng e. Ka Pakai puina hi tuin ka sei zo lo ding, ka sa leh ka bansa tawh haw zo ding, a ngailut a sei zo lo. Ei ngailutna sim ding hileng, ka hinkhua hin a sei zo lo. Ka hinkhua ka nei zosia haw tawh in, a ngailutna a la hi. A phatthei ka sim zo lo, ka ngaichat si ding ei pe. Lampi neu leh thim la zot lai zawng in, a ngailut vai ei kai si. Ei ngailutna sim ding hileng, ka hinkhua hin a sei zo lo. Ka hinkhua ka nei zosia haw tawh in, a ngailutna a la hi. Ka mailam a va zing ding, gokâl in a bei zing ding. Ka taksa leh ka ngaichatte sâng in ei hung dawsang zing zing ding. Ei ngailutna sim ding hileng, ka hinkhua hin a sei zo lo. Ka hinkhua ka nei zosia haw tawh in, a ngailutna a la hi. Tunin hitabang programte haw hi i neite haw hi ka gel a hi, ahia leh, hi zilai khua dingin lopi ka sa ma ma zing in na, chu hi pate panlâkna jal ahi zing, pate lamkai haw zong na pawn ma ma zing uvin, a lawm, a tam val le na tiu a, a tam val le lawm val le tiu zong le, a zawl le i kihou kit thei u hi. A tam val le na tiu zong le din nung le thei kit a hi na khaw dit pan. Ei zong le i pi zong le, hitabang kinei ta ma lang hileh ka theina tawh hua hi tam tak tak kipi nuam ahi in na, sei theilo zong le hi chan chun chai ta hi. Khawmpite zosia masang dan salam ka pe. Tuni hi, keu pau hi tan ka tiu, nang pau buhsi tiu, hi za chu diam ka koi ta. Le tu khat sim a, song la hi sim. Le ka kipak a, keu bangma hilo pen, i tak program ding a hin ngaina tak a le chi la zik un le, masa a le kipak thu kung gen kit hi hen la. A pa le pa deu ka sana lai a ni. A dang pa le pa deu ka ti. Saute, Jubilee ni hotel le. Na mel hoi thin, Jubilee ni le tu cha ni hi min sa bawl ni ve. Tua hi, ken ka chan a dang sa lo ding nungak Mary tawh. Kei hi 1 ka hi, ama hi 0, ka sai thang hi 10. Na. Nungak Mary tawh, na kizang i ti kan sa lan de. Hello, hello. Ei nia wan i aw be ni na pha ya. Kipan tau tu na le. Min chu bang mel ti ta, bang sai ti la kisa la di ham. Rock di hi me, nang kisil lo, kei le kisil lo. Hello, hello. A bul a, a bul a. Mei le pa kia le ma kok na. Ka lheng e, kei a na hi, nang a ka hi, nei chawhsa, thildang haw zosia sâng in zong nang ka nei hi ka kipah e Jesu, ti la mangcha in Pathian vahchoi te. Na thu hin ei lhamuan zing, na aw hin ei ha ka hen ka gen e. Kipak um in, vahchoi la ngai ta, hin sakdawpi u nungak Mary chung ah kipakthu i. In ka hung tun vang pat in, hoi tak in welcome i kibawl in ka lung, i tai welcome kibawl bawl chu kei ka gel leh ka kiphalam in a ka hi maw sia su in na, ipi ti ham min, chibai in bawl a kipak um e du ta ti le, i ta bang a i din kha lo, a i hi kha lo, a i hi na dong i hin kital sia su na. I tau zong le, i hin kital ta hi, i lungthim hi kital tung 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 a ti ding ahi in na. Hichia ka hung va zong, ka kipah in, hichi lai a, hi ta bang a stage, hi ta bang stage a nei hin min chuang sa u, i macha vang ka hi pua, i macha, title nei zong ka hi lo, i macha zong ka hi lo a, hi vang a, khosung mipite hon ni lungsiatna ni nei lut ziak a, hichi va ka min na hin chuang sa mai leng ka gel a, ka kipah mawng mawng in na. Chuzong le hichia, hi ta bang platform ei hin pi hi, ka in nei pua hi in na. Ama zia hi ta bang hi platform hi ka chan thei e ka ti ahi. Ama chung ah zong kipakthu ka sei, ama jal in Pathian ka thangvah in, na mu na mu kha lo mai lo in khatvei hung dinpi la kha, khatvei hung din in. Ama chu hi in, ama chu khatna kha hi. Ama jal a hi ta bang platform hi ka chan mai ka gel le. Mi a ding vang chu macha ahi pua'n ahinla, kei a ding a chu thupi ka sa ma ma zing in. Tunin zong, party haw zong hung a chun, hiti hin hung maw hung zong leu chun, a khaw pua'n hinla, theitui na hin chawi ding kiphalam zong hung in, theitui zong na hin chawi u. Chuta zong le tuni a chu, ka hung ko va kipat chun, hita houbung lamkai haw, khanglaite haw in, hiti chun, mêl lawm tak in nei welcome in ka kipah mawng mawng in, chuta zong le, bu le meng tui tak tak nei ni sa in, bu hun haw zong a thim in, me hun haw zong a thim in, chuta zong le, program khat hi kiman ding a le, pate program hi la, nute program hi la, ipi program hi zong le, khanglaite haw hin, hita bang a decoration hi, a hoi lo a le, i theilo ahi na, khanglaite haw chung a zong, kipakthu ka sei le, zia chu hita bang hi lawm tak in, hoi tak in, decoration na bawl uvin khanglaite haw chung a zong kipakthu ka sei, nanghaw zia a zong program hi law ding ahi e ti chu ka hin sei nuam hintin, chuta zong le pate haw zong hi, khamkhat kan sei sau zat ding ahi in, a neu pen a ma lo pen i ti hi le lan, pate haw zong hi ka gel a hileh kipak um ka sa in hita bang a, program hi kiti chu, i kingailutna, i kithusei ngei a hile chun thil zosia bawn a law hung zing thei hi. Leiset a hi, sawt tak ti hung ding zong ahi puai na, hinkhua kiti, tua hi kei ka mêl ka tua hi mu hi, after 5 years zo phat le hita bang bawn ka mêl ka put talo ding ahi a na. Nanghaw zong ka mêl hung kikhial ding, kei zong ka mêl ka hung kikhial ding, khanglaite haw zong a mêl hung kikhial ding ahi. Hichi phat phat hi hung chi, hung chi, hung chi chi, i mêl zong kikhial ding ahi. Hichi a chu i hung khawm sung hin, tu pet a hin kilungsiat tak leh kingailu tak leh kisei ngai tak um hite ka ti nuam e na. Kileksa khangna zong hita lo, tulai a chu, zia chu, zing le thai a i thi hin zong kisei theilo, kiletsakna khang zong ahi talo. A zia chu mi haupa hi hen lang, a vaicha pen hi zong leh, i thi phat a chu leipui tak kivui tha tho tho, reng khat ti tho tho ahi a na. Leiset a, i um lai sung siva hi, i phat hoi lai u, i hat lai u, i hoi lai u hin, khosung khat a chêng khawm i hi ding, kithusei ngai hitin, kingailu hite, kichan chu ka sei nuam hintin, tu'hin, thilpiak kiti u che, thil kan choi ding u hi, ka hung ding pua ding kei hi, a kihoilo zia mi kihoisa ka hi na, lipstick powder ti chu ka kimu, ka kimu, ka sam zong hi ti ka bawl, khu ti ka bawl, lang a ka kivet, ka kivet le hin, kei nei pu in, nang na kisik sim a na sum na pai tan lo hi lai ti ahi na. Ken chu, nang hi na ni bung ni ne, na ni phan sa sa chu pha hi zing e ka ti, za nang bu tham zong ka he lo ahi in na. A le ti chun, ama hi chi hi in gut pi ahi in, a sung a um zat hi ken zong ka he pua'n na. Ama na in gut zat zat chu, a thawm le tam le kipak tai kila ding hintin, pate haw a sâng thei ka nung sâng ti lo chun. A ban a, tuni a, artist a, ei hin panpiu, nungak Paboi ahi in, nungak Mary ahi in, chutah leh Paboi Zam, amahaw zong hi, kipak thilpiak ka pe nuam in, chulang a hin a thum in lungsiat tak in hung kigual pi leu chun thante. Gutiu chan gutiu tan zong a kei a pu thil neu cha, Themcha ka pi nuam in na, tuni a ka sei nuam chu le, tuni a i program man zong hi, hi tabang a mu hi um lo a le nuam di di lo a ti na, la sa ti hoi um lo a le, min thu a sei sei ding a le boring mi lo si kichi ma hi, ahin la, a mu, pi so chung a zong ka kipak mawng mawng in la ngai ta ka nin sa pi in, a ta mel a zong ka mu kha lo in bang a, nang haw ka mu mai mai zong hi kei zong ka kipak mawng mawng in na, YouTube haw sese a na lim kimu zeng ta la kimu kha lo na, ka kipak mawng mawng in, kei a tun in kipak thilpi neu cha ka pi nuam in. Pang. Ka kilawm e, ka kilawm, ka kipak tho tho in a, zia chu kei ung la sak ka nuam ka hi in, Mary Bai ni ka bang a ka thip nuam ahi in, ahinla kei ni ka thiam zo puai in, tuni a. Amen. Chief guest ah ei panpi ta inlang, guest of honours, i ban ah, functional president, guest ah ka panpite, ban ah i artist te hi, mipite zosia ka zana salam ka pe hi. Tuni program ah la pang lo, i gen le, a hun man tam tak hung pi a, hung kalsuanpi ka hung kawmpite le, doi khatte khan introduction deu dan kha, ka bawl leu le keima lamsai kipang ka bawl nop ziakin, ei hung ding di la kipak kum tin, u Mang, ama hung ding piak lo. I ban ah tu tak ah, Pa Boizang pa ama e, ei hung ding piak la. Joseph tu hung ding lo a. Ama e, kipak di diam di. I ban in main department, Songdong officers te, in, ngaina tak in long zero, theipi haw bang le long thai piak ko. Zia bep chu le lo in, tuni tak a, an tui tak, me tui tak le le un piak kit u. Zia bep chu le lo in, memento kilawm tak nei, le present ziak un, lungdam um ka sa, guest chanpi zosia le lungdam dingin ka gingcha. Ka panlâk nau hi Pathian in hung maljawl hen la. Maban a, Silver Jubilee ah, naisa i nei hinle, pan ni sâng a hoi zaw leh pha zaw la thei dingin Pathian in phatthei hung bûk ta hen. Ka hung kisak ngal hile, sum leh pai lam pang hi a kinei bêk pua hile le, ngailutna jal in, ka nei kham kham hung piang ka tin, main department te, lawipate khan hung lâk piak la chun kipak um in e. Pau chung ah kipakthu ka sei in, a ban leh guest, chief guest in, guest of honour ahin, a ban leh artist haw, za um tak tak artist haw lam hi mi ni hoi ka he in, Pa Boizang hi mi minthang tak hi, ama hi YouTube a lam ka ve in, a la sak thiam bo hi pua'n a tawt maw zong a thiam in, ka ve ve hi, ama lam hi ka tawh kawm ki in, kei vat ka la tawh kibang in, a ban ka sa dan ka a, ka chanu Linda Mary hi, ama hi la sa thiam ka la sak mawng ahi. Tu la ngai hung thau deu deu hi. A bai lang kan lian chin ta. A phai stage a ama lam hi a tak tak ka mu tam lo ahi. Ni vei ka muna ahi ama lam stage chung a hi. A ban leh Vahboi zong chu ka khatvei muna hi. La sa thiam haw min kan pâk zia chu ka ngaisan zia hi. La sa thiam haw kan ngaisan zia a chu ama haw min kan pâk hen lang. Ama haw zong Pathian sak thei bawi lang mai lang a, masang lang a hin, sâng a stage lian zaw zaw a chan theina diu in ka deisakna ka dap na min ahile. Pau min a, hak hak pai tu ka Pathian thang pai min lang. Amen. Ka nervous behseh na, ka khut zong a dap min, ka kek zong a dap min. Ni zong leh, hak hak pai tu ka Pathian thang pai min lang. Amen. Tu hak hak pha guest a i panpi u hi in, a ban ding le functional ahi in, invited artist haw ahi in, tu ding le special guest haw na bawn cha gei in ka zana salam ka bawl ahi. A ban ding le tun ha chu guest haw mai mai a chu program ding ve poina. A hung khawm haw na, mipi haw, nu leh pa, sa leh zung a haw, na haw gala program nong su lu, lo ding haw hi zin haw zong na bawn chi chung ah kipakthu ka hin sei zin, ka zana salam ka hin bawl kit e. Keima zong hi lal pen sam pen ka hi in, a ban ding leh chuna gala hi veisi ka hi leh, len ko chun thei ti na hin cheu chun da di ka ti le na khat veisi chu kitiu na ko sung a de ga na. Is nei a pat na khat veisi chu ki ka kisung lo ki. Min an bawl chu an bawl tan te Pathian lopina ding hi le ka ti na. Ahile chulai chun ka hung kigong tan. Ahile kigong na le khat veisi chu in lang chi ding hi chun dress hung ngai cha ki ta na. Dress hung ngai cha ki chi chun i figure hoi ta lo na. Ahile i ban zo sila neu gam. Ahile ban pui hung chi ka in. A ban ding le a kipui zo ka hung kite zo chun fit ka hung kitai na. A ban ka hung nung kit ta puai, a chi chu problem kan bawl tai tu zingkal ka pa ka lung ka ma kan te ni chi ne. Thusei zong he pua'n, thusei di zong he pua'n. A sung kit za chu na pi mu na hon sei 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 ta vin ne ka ti le. A nung kit man pua'n. Ahilo lo ka ti vin ka hung in. Hoi thei tui zong hin choi pi vin, bu le mi ang tui ta ni hon pi vin. Khawsung mite haw, pate haw, hen lang khanglaite haw le bawn cha ken hi, mi welcome zia thiam in chi, pa chat sâng tak ka nei nau hen a. A ban te zong le, khawsung le veng zong hi Pathian in phatthei bu hen lang. A zaw le, chuna kâl a, hi lang a, sei kit ta di lang na. Ka min khun, ka pau min khun pai na. Sei kit ta, program a chu ka na le, Thangkhuian a kiti na. Thangkhuian chu ka pau hi in, Ngamkhuian ba ka i poi na. I min ton zong Ngamkhuian ki pi da na. Bo ka sa pon lo chu na ka sei pei pei na, na hon le correct le bo pi in le ni ke pa in. A ban ding le, sei ding zong i macha zong ke hi in, dam sia lu ding lang, silver jubilee na manpha zong le hung lo ding kit in lang, pate haw zong le gunchu ma ma vin, hausate haw lam ka lam ah cheng zong le pate haw na kilungkhat uvin, na kilungtup uvin. Hi lang ah na haw in, hausate haw zong hi zong in zosia na bawl in na bawl uvin na, khantona, machalna, min geldoh hi zong le, na haw na geldoh vang sâng tak na dungzui uvin chu hi, Pathian lopina jal ding tin a masapen in, Pathian thangvahna i pi te in a. Sei ding zong ka het ta puai na. Chi ka la ta. Guest haw zong, tun la hi thusei thiamlo khat cha zong um pua ve ei haw â dingin. A zia chu song service kiti haw ai thusei thiam beh si haw i kingailo na. Thiam beh lo ai vang a, a puakdawk lam haw pa chu, chu kingaicha zaw ahi zia in. Tam tak tak pi diu zong kidem a um in Pathian, lenggam la tawhna ding a a hin tukdok ziu in um haw zosia chung ah kipahthu keima'n zong ka hin sei. Pathian vahchoina la ka kipâk ta ngei, Hallelujah ti la hin sâng ka ti. I kichit pah lo in i khut haw zaw na beng khawm u te aw khat ve. Nei khotuna a lopi na lawm lawm e Pa ka. Concert a thim ka sa keima hinna ding. Cross sung a sum le sa thaw in, na thisan man lu ta chun nei ka dawk ta. Ka kipak ta ngei e, Hallelujah, Amen. Ka Leng Jesu, tun sawt hinna ei sim kit ta. A lopi ta ngei Khrista ei ngailut dan hi. Hallelujah, Amen, Jesu san chun ei san sa ta. Nei ngailutna ka gel zing ding a gil ta ngei e. A thisan keima hinna cross sung a tui bang. A lo ngei ka Pa ka thisan man lu ta chu. Tun sawt hinna la pi ei sim. Dai ka sa le tai, Hallelujah. Ka kipak ta ngei e, Hallelujah, Amen. Ka Leng Jesu, tun sawt hinna ei sim kit ta. A lopi ta ngei Khrista ei ngailut dan hi. Hallelujah, Amen, Jesu san chun ei san sa ta. Hatlo le tha, sam program na sa keima hi. Lungthim nei pen, la i sil pen in aw Pa ka. Lel ta sam hi zong le nei mangcha in. Thagau mang khat te huk dok di. Ka hung kihang le nei mangcha in aw. Ka kipak ta ngei e, Hallelujah, Amen. Ka Leng Jesu, tun sawt hinna ei sim kit ta. A lopi ta ngei Khrista ei ngailut dan hi. Hallelujah, Amen, Jesu san chun ei san sa ta. Hallelujah, Amen, Jesu san chun ei san sa ta. Ka kipak e, lopina ka chan ta hen. CC, chutiang leh mipi hiza i kisuakhawm uh hi, a guest haw zia a hung chu lawting ahi, mipi haw zia a hung chu lawting ahi. Hichun a chun chun a, vahchoi la um lo hen lang hileh, tuzan a hi program zong bei bang a i châl thei lo ding zia chun, vahchoi la ngai ta hin sa dawk. Nungak Vahbawi hin, Nungak Mary hin, Pa Bawizang hin, amahaw thum hi min vahchoi la hizah ei sâkdok ua, i machapi lote a nung sawl ziang chu ahi thei pua. Ahinla, mun dang dang function, program dang dang ah chun tampi pi zong min ngailutna jal ah a pi thei diu hi. Ahin, Sawngdaw Men Department a kilhasam in, sum la pai a kihahsat zia chun tuzan a hin a lungdei tak zong hung kipi zo mai thei ding ahi. Hijongleh, artist haw in, Men Department haw'n ka hin guanpi uh hi tam hanlam hawm zong leh kipak tak a nei sânpi diu. Ziam tia hawm sa kha ua, tunung tuban tiang leh ka hin ngaisak kha kim a vai leh, Sawngdawte hi sum a hawm e, ahilo ai leh, lai zat zat kisa a, sum hi chang chang ei kiti le tin zong lei gialpi hi lim lam. A kit tiang leh, tuzan a sâng a tam zaw lam kan pi thei mai thei diu ahi ta. Hia chu thanuam tak a, a kinanamna ka hin ngaichat kha vai zong leh thanuam tak a ning panpi ding. Hichun a chung chun a, tu a hung lung ding October date 15 tiang le hin, Men Department in Jubilee tuzan a hichi project a i bawl u function pen hi date 15 tiang leh sawm i phu diu ahi. Hichi ken a zong hi tuzan a artist Pa Bawizang, Nungak Vahbawi, Nungak Mary, amahaw thum zong hi sawm lo le a kan en pha diu ahi. Hi chun program zong date 15 ding a program zong hi na ni kisiam tha lo diu ti hi tuzan a hi ngapdan zong ka hin nei u ahi tai ti chu Pakai min a ka hin bawn lo ahin. Chuti ahi zia chun artist haw la hin Pa Bawizang hi ka lunggel a chu ama hi kipi hi zong la haw he ti ka gel thim ahi. Zia lam i tia leh, hello hon, i dan ai ta si hon ti zong ka gel loi um diu ahi. Ama hin, pate hi i ne gam hoi ta, i ta si. A masa chung ningkum a pat in, neucha chan, i na me, i na me din. Ama hi, tuzan a vang hi keihaw thu pha nung ding ta. A zi chu, cheng 10 ka piu zong leh kipak tak a kilâk ngai. Ama kawm a ka lut tiang u zong leh keihaw hi ama thu thu kei. Tua zong i ma khu va, date 15 a kitung ding sawm ding tak khu ama nei bawl piu ahi. Hichi zong khu ama chun koi chuam lo tia chu vat thei chan a chu ei vet u chu hin a. Ahi vang keihaw hin tam a sa ma ma ding. Ahi chun tu zong hin sum hi ama chung a hi tampi leisi ka vat nuai. Ahi a chu kivat tam behseh a nei leh neu khat te hung kisa a. Zia hi tu dan a hi la sa kiko hi. Ahinla neu khat hi pi te te ding a lo kian. Ka gel lai leh, ti sei ta ha, ama kila dok talo. Keihaw hi ti ne ne ding ding ma. Ahi a chu ama zong a kit a non tiang leh, ei dam ua diamond haw i mu tiang u la vang chu 50% vang hi tai la tu hi. Tu dan a hi, hiam na, en nei nuam na tin, tuin artist haw sia hung ding dok un lang, chutiang leh pate lamkaite ni zong hung dok sam in lang, a chaina zong hi ta, tam hi zong leh nei kham kham u zong piu hi tin, mêl u hoi maw le zong la artist haw tawh din zong kilau hi tin. Tichu tuni ha i haw function kichaina zong in tung thei ta hi chun. Ti ba nan nei te. Sim di a hung hi na thum lo hi. A ban a nungak Mary, envelope a hung kibang suk ke. A Bawizang hi, ama hi, te ding a um e. Ya chu dam vai le, Monday ni lang tiang hai te aw hi. Ama kiang hung tua ka chi ti. Pa hi ka kitau thiam vai le, so ngai ti diu ka kitau thiam lo hi ti lo, ti diu ham he ta koi. Ya chu tuni lai hi, ama hi ka kizol pa nuai ti, lo hung ti te aw. Tuhin program ka kichai uvin, tua hi ka kile ding ahi tai. Pathian jal in Songdaw program pate haw'n a hung lhung ding October 15 nikhua a Silver Jubilee a manna ding uva song service program tuni lha a a bawl uh Pathian jal in tuhin kichai in pung 9 tam, 9:30 ahi ta in ka kile uvin tuhin Kângvai ka lhung ta ve. Ka chianau chu hile a helo haw dingin kuakta sa a hawk kipet to ahi e. Songdaw.